Baik, jatuh lagi. Ah, jauh. Jauh, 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 jauh. Oke, juara satunya sudah keluar. perebutan juara tiga. Jadi juara tigana yang di sana.